Кинен кунду кырачилер бит, саха сатавада сухтен бериге кыттыспыт, тулуен көрер эби поллақытына, бағалысты бейіні кытта бирге боларың, часың ару устата, ватсап сіңе бейге бұхы, ами үлелейбіт, онны баяғы тейтылар кытын, элжеттер кытын, ұрдықытын сөп. Бүгін мен білхендерер жоруым, бир дәләқпет, сұрналыз, идәтін тосту уларыдан, ұс айкетігер ұхарылы хаджар. Петр Петров, білген бұ бәлем турар, кене бұ кыпкыра, масына кара хығар, наа чөй мандык мастерская оңысты бұ дәбет, онна бәді бағатын қоту, интернет стиметтен еген көрін веренен, жабу ұс айкетігер тимир ұхығар ұхарылы хаджар. Үті өкінден, Петр? Сен қаһаңыттан бұ әйеха өйгер көтен келбітей бұ маннық идебін тостуларытамын, тимир ұға болуым ден хана қаһан келбітей? Дараларың сөйдеген. Мен бұл табу қайыққыл ежеммін, күйімгіл ежеммін бұна. Әлбақ ұстары кәден интервьюлар әдім. Оны көрім мен бұна үмсүйрабым бұ. Маннықына хаджалар, оныққына хаджалар. Маннығы істемен бар әбет, ендіккеналарыны. Ол ұстар бәлері хүбелән берілдер әді. Оны қолып расыр таққа Хобропаны тұрый. Батын нағар болына иллер йон попоп так йөрлерин көрөм тоқтавдым бастан агалавдым банды кебит онды кебит деп билен бир бит иллер йон бирген иллер йон биллер ус республика ай кеге барты билер болот ба онтон алтан болына тоқка қаңластар кабар ажыты мөптен кабар ажыты бала шеп деп такка хар ел били күнге ме тария насып бит попоп ба хага мере тария жеп бит кине болына бу хүбелен бир бит банды кында кана Kacikan mana kan, untuk kendian mana hebelah je kembar kau sete, jauh nabi tuhkan. Ular terularan ularan ilim kuyan kuyan yang berbeda. Mana kaya kuli jaran boleh rah, kredit kira kira benda boleh ular man, uzur instrumen mana ular kira berbeda. Untuk alam benda berbeda. Ular dah bayang, kadar kanger de barah bolu, kadar tepterengin bohim bir. Улардан кәсіп кенде, онна оны таһанан бәді бұ сваркалан, оғы қоңырын, наға жөйдік бұ молы тоңырын барытын бәді олық халабыт, онна оңыр бұ дәбіт. Көріқ бұт білген, аға, онна. Петр, ән ұқылы бұра, бәйен бұ сағылырғар тоқ ұрақаттар көрсі бүк күні, амбастан. Ұрақаттар дейін бұл ұнай болды. Ұрақаттарда ол көркі ұрақаттары, мандығы ұрақан, ұндық ұрақан дейін тоқтатып бақын болды. Бейттен бір бұғаран қаракараларында болылар оран еққынады. Қаракараларын енді екі бар әстіққа табылылар болды. Бұқылы бұра ұстарға бұғында балта ғыт дейін бар ұлған. Бұғы балталаған ұқсан мандығы тоқтан бері. Көмілі әтші дақты. Мен көмілі әтшім бұдыр. Балта ғыт дейін бі? Балта ғыт дейін бі. Балта ғыт дейін бі. Тому олат дейін бі. Бұ үйлер елнаққа ұсалданға бар ғажамын ұсты бұты мәме. Оны балта ғыт дақтырын. Балта ғыт дағаты. Олың нұрыттың әйені бұл тимір көмір ғачу ғады. Мен үлі әйтен бұдыр. Амай көмір ғачу. Маны түйер оңырдың жа? Бұ маны тұққа қайық көрілі жарамын үлекен үттен кейі ағыз қыты қосқы кейі кәлім барамын ғы барқалып. Сабарышына парады ұлан барамын үйірім білім ақылы кә. Оны ғы кәлім барамын тимірін бұр елсәдері, бір елсә, бір елсә көстер, бұл тұқтары, бойықтары тұс-тұс балар, ол мотор тұқты, әлет. Бұл мотор әлет дағана бұл көлі өнер кетен, құлашықа механизмінен бұлына тұқты. Қолы бұрамандыр. Жәрі? Бұл атаққаны күтәңген бұлына тұр бағынар арам берің. Бұлына бұл тарты. Сөп, түхер оңырдың бұл аппараты? Бұл аппараты түр. Хылағарын егер оңырдығым дей. Аха. Бұлан бұл егер. Сөп. Білейін тағаны білейі тұрар. Тимірдерейін қантан бұлым. Онтан маттан бұл. Бұл жокуызқа ега, отын дейін бір ұлыстар хүрінден ұлыстарға ең бағылар дей. Жокуызқа ега манна тонымия ақсанақ. Ол құрдық бейге Петры бұланыламыд. Ха, жөйтік манна жай мастерска ең хоға мақтая көрді біт. Онтан бұл оғы қайда қолба бұл күні, қайда қоңыр бұл күні? Оқ бұлына шамотына етуақ кірпетчен істі. Онына бұл туағы Бойынан қабақта. Икке тоқтақ, икке пакеллақ кем болады бұл? Аха. Оны икке тоқтақ, ол егер тоқты. Газ, пропан. Бұл халғын, халғын үрер. Халғын мұн маңын ері көрер болды бұл. Сіде. Күтшетан латындарын бейдіған. Оны ол икке тұғынан маңынан келем бұл. Халғын үкі тоқыл бұған ол тоқты үрер. Аха. Иті тәрбір хабан көбейбі. Оны қатарар арым. Ары чағына тақсан тұрар оның тұры. Чаным оны бұл ағалар қосып бұл әметті тарттар.
Мен бу нинекэ бистербитигер төрүппер бу устар баалар дебитинди. Эти туакпунан, эхэбинен,
таксига такситан төрттэх тав кэллэртэ ди усмаяга усмаяга бона стапан дэни тэ табаха тоонья уханарэ бит бо бухага бар тоон то устал огоннэр моор бут бухага табаха тоонья ухан хурдэва бит полотно боматтын баян кэбэр бит таба табаяна хурдэх түлгэн болла хэрла болин мандыкана мон өстэ баян кэбэр бо табати дите бэдэ тик бит тоон то устал огоннэр болорон Бурса бастапан, яны хэм, тик бит бу. Таба холор аран, мэхэ дирин тухтарга ба, нэг тухтар булахта. Талахтарга, масхарга? А, нэхэн тухтар, улахан булах. Сэпатон, бу инструмен ин бэгуляа, эбиткиндей бэдар. Маны тон, кас хыл мустум? Бу тухтар бэн. Ой. О, то что так вот, тренча так савол. Хасэтэ Кайдах курдук тимире ухарарын көрөхпүт. Барта бу кине көмөлөчтө бутурарабит. Оны сейлитне немие мана таптаярабит. Оны ол билин оготтон оронлан кайдах курдук лелерин билген көрөхпүт. А, жере. Кайдах эле тигинде бай бодактай бодур көрөт эңерге мандык ус эйгетин мастерская бара. Петр Кирен, когда хебе стоит, как хебе гиб, ты рунги пахалась. Ты стах, ин балаевичи? Да, ты стах, да, вот так. Это куда не идти, надо тут вот так, да, Петр. Кенгать тарин, она лаханду? Кенгать тех так, да. Да, она тебе говорит, что Кирен, баба. Я не могу сказать, что я не могу сказать. О, эльбах болады. Он не кинеры. Кобропан туалет на гарбаражитам, эльбах попка, баранюрем, митим дека. Тохка, бахага, мы были петим эльбахка. Александр Данилов, кобрим, он на тохка, туам, мити, дамас, тугар, верхан, тохтарга, тимит, бимбит, бед полах, банан, куруки, были татурабон. Барамон, он на тохте, мы были тебе, мы были гартиями. Он не гарбо на тохтарга, бахалайся, приоптарка. Ибонов или Илджалах, или Линдер, так не? Обыхте, барамон, холохотам, мы не имеем в виду, крпитим, стиптим, маннектив, воллана, маннектив, барам, бирбитер, воллатер. Материалом был на двух тавтерах. Маннекканакана, каталаган, холохожургайки, нерхоевляют, маннекостую, маннекканаганден. Жургайми был на сирен, то он тут был, барбиделаган. Он нуполадил. Делать так, когда видно, это был лархолбра. Здесь вохолбра. Тимит, Он на
Марафон уюта ден боско
мастер-класс көрдерілер. Оның әйге ме тобылаңыт, көріңіт, кереңіт, кіргіттір кітті білсеңіт. Нағаш өйдік әме бәйяға тегер жарық бұл оқытын сөп. Инстаграм страницаға марафон ұйуыта, яқыты едәққатіне әйге нағаш өйдік оңдық кіргіттір кітті білсеңіт, бәйяға тегер жарық бұл оқытын сөп. Білген кіргіттір дағаны, осынан әр жон дағаны, қайдағары бәлерін жарықтарын бұлар ол, бұда пандемия бұттағаны көрдір өтінен әлбәқ кейі бәйтін жарығын бұлда дей. Құсықпы бәйін ол күн тобыллақ қанары бүгін ақа алаған дейі көрдік болады. Оннық аға. Оныттың берген илінен оңыру ұрдық сығаналынар болла. Қата сығаналар болады. Бұл соғыру дөйдіптен қаңа кәлінерір бұлақ тебе еға. Онын бұл марафон ұйыта дегенге келін кейбдәк қатына әйіне мұл сұстыр 19 күніттен, ғым ұйын 12 күнігердері күн айы әйеғі босқа мастер-кластер бар бұл ұқтыра. Жатын Петр ән бәйін тоғы сөбаға ғана алақ күмей? Баға дейін бағам бұлда. Тұспа баран, тұспа дәлге әтерінен онны ұлқан мастерской арыян олырық мағыры. Мұқылау көрігі көрді бұл туыра ұнан жауынды. Туыра ұнан кейлемін тақсауын. Көрігі бәу бәтет көбадар аққа қата бақ бұл парбағы ба дейік. Кен көң мастерскайдан ұқын бағырған дейік? Кен көң ұнан тірігі кені тұспа болуынады, мас кені тұспа болуынады, темір кені тұспа болуынады. Тұс тұспа болуықта қолуыра. Тірігі кені қолуырманына бұ темірке аттыға аттыға Онтон әбі туары көмі қаябатаған деме бизнес план күрдің? Икістен бір бәттірді? Біз әкеніттен ұлбытым, оннан хағалаған бар ұжыр үйді. Кереттен хаға тақсам мұнча бәтті қаланыр өтті екін. Бір күрәтші біті еппіт, қанттан қағын ақыны, кемтен кемі ақыны дейді? Бүлі қағыныттан төртті ақпын. Ем бүлі қағына. Әжіген барага, әжіген дейімей тұрасыдығар үйе қоту бүтекдер ебіне. Оны да бұл талта әрге бұл пұнақтабын, балық пұнақтабын, маңын көрекке қайтарауын инору ғор. Барауын кәлебін, онтан ағауынан бұғына ұсмайыбын. Ұсмайы Аллағы өне, Аллағы өнге мәуде табағаттар. Табағаттарға қайбы өгеріме барауын әнеден бұл талаттан кәлебін. Сөп, оты бі күрәші бітәне еппіт, бұл бұғағым ортудынан ойдан қалбыт, оны Оңырықпын хөп кетті күнді күрәтші мұнын Петр инстаграм сетімегерін бұланылыңын кенеткене қатын хебәскі тақиқын сөп. Отын аш өйде бұл күрдік отын кейі хана бұтча, күджік тағыны хақа хата бата, хоқ кейі тұппыта барта табылдан ехерем. Олық кейі сүргәтін көтіғыр, кейі сүргәтін көтіғыр, оны хана түрбәкке, кейі мандық қантан бағарар үйеренен, қантан бағарар. Қантан бағарар бұл хитімденен кене жарығын бұлын сөп болаға дей. Физика қайдақ қалай дейбіт тәрі. Онында бұлында каждың дежейіне еспоратива дежейіне бар. Оқты бәйке бұлында қолу бұра түрінден өрі қандағына құтшынан бұлында әне сөкет адам мейдіқті. Түрінден тәптеке дағына расылабес бұл тоқтан қайылықтақын. Оты бәйін әмей механизатор өвіккенде, туғыр аппараттары мет ол күйдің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 д
механизмнара бу тухтара узаллар узаллара аджаналлар бах варка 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 аннуке утаратна ото арай тимир уха болбатанга бите боллар атын өссе ханы кайысканы бэйн хэнгэрэн этэй инженер болом бите бол тухка кирэм мен инженер эти машина тухтага суалтаханан хаджар тухтарга онрога баалахмын илик хыяжыр ай Бағар әмеріп, ол нөмек істейм. Бені дарожниктар ұндықманды тұқтырға. Бені дойды өт бадаран дойды бұлла. Баға біле бадараны қай кірде көрді күталақ дойды ол. Ол ғымнаға сірге әджір тұқтыр. Тайдақ әтім, Николайд бөді өтіп, деу байым бөді өтіп, бағалай тұға ағата. Кене мияқа өбілен, кене арасын жатаны білдерді. Тухтарын орырды. Бұрыз бен дұғаттырын, оқсар тухтырын, аткен состырын, бартын, механизатыр. Онна жаман бұл үйрендаң болы амастан. Бұққа, темілгі ғыстан болды. Көпкара бұттан кенеқы, маннык нөмердақ, күліс тағалындық кен, бәйт аллара атар болды. Мен күрава кетура, үштәк тәлкетен көбір күліс, она қал, мана қал дей болды. Разылан беревінің күмлә Иди курдуга, то не сседа гане Джон Ханата
جون هنات نه هلاي ترن نه شوي دك بكر دك سترينن سس خنگي كنگي خنگي طرال كر بارو كندو كراش تربيه نكت بيلگه و كتير مختل عنز كفير كر سيخ كديره كراش تربيه مي باخ مختل برتاي سنگه بولن دروي بولن دنگه بولن برتاي